Sejarah singkat perbukitan daerah Godean dan perusahaan Genteng Berjo yang terkenal sejak zaman Belanda. Geomorfologi merupakan sebuah ilmu yang mempelajari tentang bentuk alam dan proses yang membentuknya. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang daerah perbukitan yang terletak di Kapanewon, Godean, Sleman, Yogyakarta. Kompleks perbukitan intrusi Godean menempati kawasan dataran rendah Yogyakarta. Sebarannya juga berada di wilayah Desa Sidoluhur, Kapanewon Godean dan beberapa wilayah di Kapanewon Seyegan, Kabupaten Sleman. Kompleks perbukitan intrusi Godean merupakan intrusi batuan beku diorit yang istimewa karena 1. Mempunyai umur tertua yang menerobos formasi Nanggulan yang berumur eosen 54–36 juta tahun lalu. 2. Singkapan intrusi batuan beku diorit andesit sebagian lapuk dan sebagian besar masih segar. 3. Intrusi ini menerobos batuan lebih tua yaitu batuan dari formasi Nanggulan berumur eosen 40–50 juta tahun. 4. Di dalam tubuh intrusi dijumpai senolit atau kepingan batuan yang diterobos, yakni batu pasir eosen formasi Nanggulan. 5. Efek panggang dari intrusi yang mengenai batu pasir eosen berbutir halus membentuk batu tanduk atau hornfels. 6. Intrusi ini secara setempat membentuk struktur rekahan melembar. 7. Mempunyai hasil proses mineralisasi hidrotermal berupa urat kuarsa yang mengandung mineral logam. 8. Mempunyai hasil pelapukan berupa lempung yang diduga merupakan bahan yang digunakan untuk membangun keraton, benteng dan gedung-gedung utama di Yogyakarta. 9. Memiliki singkapan geologi berupa kekar dan sesar minor dengan bidang sesar berarah relatif barat-timur. 10. Mempunyai subgeosite Gunung Berjo, Gunung Butak dan Pandawa Hill yang merupakan bagian tak terpisahkan dari multihistori kompleks perbukitan intrusi Godean pembentukan batuan-batuan. Beberapa bukit yang berada di wilayah Godean antara lain Gunung Berjo, Gunung Butak, Gunung Ngampon, dan Gunung Gedang. Geomorfologi daerah Godean terbentuk akibat pengaruh dari kontrol denudasional pada batuan beku dan gunung api, sebagai sisa dari pelapukan dari erosi permukaan sehingga tampak sebagai tinggian. Morfologi dataran pada sekeliling daerah Godean dihasilkan oleh endapan kuarter berupa endapan fluvio-vulkanik dan longsoran raksasa dari Gunung Merapi, yang secara lokal terlihat dataran yang sedikit bergelombang akibat pengendapan material dalam sistem pekat. Litologi daerah Godean terdiri dari 4 kelompok batuan yaitu batuan beku, sedimen campuran antara vulkanik dengan endapan klastika butiran halus, piroklastik, dan aluvial. Keberadaan batuan ini tidak terlepas dari kemungkinan kompleksnya pembentukan batuan di daerah Godean, yang diperkirakan sebagai bagian dari sistem gunung api kaldera Godean. Dari beberapa bukit yang akan kita bahas, salah satunya adalah Gunung Berjo. Gunung Berjo merupakan bukit dengan lereng mencapai 40 derajat hingga 45 derajat dan elevasi mencapai kurang lebih 175 mdpl. Geomorfologi Gunung Berjo terbentuk akibat pengaruh dari kontrol denudasional pada batuan beku dan gunung api, sebagai sisa dari pelapukan dari erosi permukaan sehingga tampak sebagai tinggian. Seluruh batuan penyusun Gunung Berjo sudah mengalami pelapukan sangat lanjut menjadi tanah lempung dan tertutup oleh vegetasi lebat. Dengan keadaan alam tersebut, oleh para penduduk setempat dimanfaatkan sebagai mata pencaharian. Kawasan perbukitan Godean terdapat di wilayah Kecamatan Godean, Seyegan, Minggir di Kabupaten Sleman memiliki deposit bahan galian lempung dengan industri gentengnya yang relatif maju sehingga dijadikan tumpuan pendapatan penduduknya secara turun-temurun hingga saat ini. Salah satu contoh yaitu ada di Kampung Berjo, Godean, Sleman. Di Kampung Berjo masyarakatnya banyak memanfaatkan tanah lempung tersebut untuk membuat genteng dan batu bata. Hal ini sudah dilakukan secara turun-temurun sejak zaman Belanda dulu. Salah satu contohnya adalah perusahaan genteng milik Pak Juwadi ini,
Beliau menceritakan bagaimana usaha genteng dan batu bata miliknya ini merupakan warisan dari kakeknya dulu yang turun kepada orang tuanya lalu diturunkan lagi kepada Pak Juwadi. Beliau juga menjelaskan beberapa hal yang digunakan untuk proses pembuatan genteng dan batu bata. Hasil produksi genteng dari Kampung Berjo memiliki kualitas yang bagus dan sudah terkenal sejak dulu. Hal ini dibuktikan dengan adanya beberapa surat kabar yang memberitakannya, salah satunya dari surat kabar Algemeen Handelsblad tanggal 4 Oktober tahun 1928. Surat kabar tersebut memberitakan bahwa desa Berjo dikenal karena produksi gentengnya yang berkualitas. Tanah liat yang dibutuhkan oleh para pembuat genteng berasal dari sebuah bukit di desa tersebut. Menurut penyelidikan yang dilakukan oleh Laboratorium Karamis Labora di Bandung, tanah liat tersebut memiliki kualitas. Asosiasi Pameran Tahunan Jogja dengan segala sarana yang dimilikinya telah memberikan uang muka kepada salah satu pembuat genteng untuk membuat oven sesuai dengan model yang ditentukan oleh pejabat dari laboratorium. Ternyata hal ini berbuah manis, kualitasnya menjadi lebih bagus sehingga pesanan-pesanan lebih banyak dari yang bisa mereka penuhi. Dengan keberhasilan itu, maka banyak pengusaha lainnya ikut serta membuat oven serupa, sehingga produksi genteng di sana benar-benar dijalankan dengan baik. Bahkan pesanan genteng dari Berjo telah sampai ke Solo, di mana orang-orang sedang melakukan renovasi rumah. Hal ini disebabkan karena jumlah genteng yang sangat tinggi dibutuhkan di Solo, meskipun di Klaten yang sebenarnya lebih dekat dari Solo juga ada. Namun genteng produksi Berjo jauh lebih baik. Bahkan asisten residen Solo yang saat itu bertanggung jawab atas perbaikan perumahan di Solo, melakukan kunjungan ke Kampung Berjo dan melakukan pemesanan dalam jumlah besar. Tak perlu dikatakan lagi, bahwa industri genteng di Berjo berkembang pesat dan menghasilkan pendapatan yang baik. Sekarang mari kita simak penjelasan dari Pak Juwadi tentang tobong gentengnya ini. Nah, niku ahli paparan botol kan ngoten niku. Nek gendeng biasa. Nggih. Tapi nek botol naka makan niku jalure nggih lewat udara. Ah, bawa panas termasuk tembunge gendine. Nggih. Kan penak le munggah. Mangke nek kerapatan ki le munggah ki ya tembung wong gendine. Angel, Pak. Angel. Ya sini kan tobonge. Oh, 3 Pak niki. Iya, luwang telu biasanya. Oh, niki napa Pak niki? Tutup. Gancang-gancang. Oh, gancang-gancang. Ini campur botol. Jadi gendeng kayak pertama kayak botol sih. Oh, biasanya nganu to. Bareng ngonten to, Pak. Le bakar niku bareng nggih. Botol kali gendeng niku. Siap. Gendengnya sing dibakar kan dhuwur ku. Gendengnya hasilnya mantili ini bukan sing biasa. Soalnya antara mantili karo biasa kan. Bentene napa, Pak? Ini pikiran kakek. Wah, men. Bentene bentuknya iki. Oh, niki. Bentuknya ngono kuwi. Wis sing mantili, niku sing biasa. Niku lak biasa mendhet bulan tenan. Lari ane kurang kebak. Ya ngoten iki kula kurang kebak juga 10 ra apa-apa. Oh, niki nganu sing mantili niki. Nggih. Harga juale nek bahane Mas Sami. Ning harga juale ngangkat sing niki. Oh, gitu. Nggih. Caper tahun semono yo nanti caper iki kan mriki biyen ki anu nggawa tembunge prase mesti ngirim ngene sapa sih padha wae kulan wetan yang padha
Nek prase iki modele ya ngene iki Mas. Iki ya prase padha wae kono. Kan sing beda nek tembung iki kan matras. Oh, nek damelken iki nggih ten mriko sak dados sedaya niki mboten. Iki bisa dhuwur iki didadal. Oh. Nek damele ten pundi, Pak? Ya capar. Oh, nggih ten ceper. Sisan. Anak niki kan iso saka capar, iso sing ngerangke kan tukang las biasane. Nek matras niki. Nah, kaitan niki sing saka capar iki sing mbutikan niki. Oh niku. Drat. Nggih ta? Nggih. Iki mangkokan. Iki mangkokan. Njit kene iki ana mangkokan, mangkok lisar apa dhuwur sing ngoten niku. Oh, niku nggih nganu, laker niku. Yo suwe nek awak dhewe nek sing cara Jepang laker janjane. Nggih. Basa ro laker ning kan ming paitan apa ya kadang ora papate ujak ora masalah kan. Ora pengaruh to. Nggih. Kan yo mung lubangan ya. Nek enggak kula wae padha niku bentuke sing anu. Oh. Bentuke gendang sing beda. Ini rak mandili. Nggih. Ini rak biasa. Iki boto. Boto ya makane. Ini kan. Jangan makan ini. Makan ini kok. Oh. Sing dulu Kak Junke ini ndelok men kena. Nah. Dulu kan kaitane ngoten. Oh sing dilepas niku nggen pundi ta, Pak? Iki kan ana baut ya, Mas. Oh dibaut ngoten niku lepas ngoten nggih. Baut nggih masang iki kan ana baut iki kaitan karo iki ya iki baut-baut. Oh. Nah kali iki iso ngoten diganti napa-napa tergantung awak dhewe mbutuhke. Yo balik. Nah. Nek anu arep ndelok gawe apa? Ngepres iki mboten. Nggih, Pak. Sik jenengan teng mriki wae. Nggih. Sik nek itu kan bentuk nganu bentuk persegi sih persegi mangke sesuai karo apa ya karo bentuk ukurane niku iya nah karo bentuknya kan mangke ya kan belum minyak alim kan gampang ring sopot sesuai nganten kan mau masak kan terus siap kita pres nih jika pun dia apa oke ngerti Pak Bon kira jenis sing limbah itu jenenge taen nggih akhirnya makan gareng dikeri ingatan iki ya oh kados punika nggih terus kan iki jenenge nah hasilnya kan ngoten iki. Oh. Terus gampangane awak dhewe naruh ya kuwi. Diwalik. Ngoten kan. Ngoten kan ono alat nggih nampani. Nggih. Oh. Hasilnya kan ngoten iki. Nampani. Kalau tidak nak ngerek iki ya tetep iso kan. Nek paling-paling nek pas magel. Nggih. Magel iki ora atas lampu. Nggih. Berarti nenggo di tenggo untuk santari. Terus tengah iki kita taruh niku. Iya. Nah, iki. Taruh makan iki sakit. Taruh mriki. Oh. Iya. Ya apa ning pon. Napa niku kan gare nunggu.
Nggih. Tekane garing. Nek garingnya niku pinten dinten, Pak? Rata-rata. Tergantung cuaca nggih. Nggih, nek ketiga nek pakanane wis do putih-putih, ya suwe. Tapi nek renjeng ya tetep kita angin-angin ke. Oh. Angin iki gawe tempatnya nggo jemur kan wonten sing nang lantai, ngandap nggih. sari triplek, sing penting rata. Nggih. Nek niku kan bentuk segitiga niku kan nggo jereng anu botol nggih. Oh. Sini kamu lho tenen dua segitiga. Nggih. Saiki nggon foto nggon gendeng njiko gambare mboten. Nggih, mboten napa Pak? Carane buat. Nggih. Pindah. Itu ndeleke nek jero jopo ndeleke botol. Nggo jemur ngono lho. Nggih. Cara niku penak. Oh niki botol. Ngono udan garing nutupi plastik. Oh. Nek sing jero mboten apa ngejalah kan. Tergantung kebutuhane bagalah. Ini kan wis di sisi ngoten niku. Gamane kan. Nah, kemudian iki kalau jemur iki kan wis kepenak. Nggih. Lah jemur ngoten iki kan wis nganu. Oh niku tesih dijemur malih ta, Pak? Iya, Mas. Pak Drone nek pun siap bakar ngoten. Yo, jajana ya sebenarnya kan ngoten iki manusia garing tenanan. Oh. Ini kan menggandeng orang lek butuh nggone ora ditokke mung di padang. Saiki prosesnya lek gawe gendeng. Gendeng prosesnya malah cara ada komplit. Kan tergantung hasil gini kan tergantung materasen iki. Oh. Sing anu kan ya hasilnya mangke. Waduh. Nah, hasilnya ngoten iki. Suka. Nah, terus juga nek gak nggon pakan kan awak dhewe. Wonten sing langsung tumplak. Nggih. Wonten sing men gampangane nang pakan ki rajin. Kita kurangi sidik kan tujuane iso anu. Apa ya paling ora ya ketok le rapi kan. Nggih. Oh. Kita taruh gini lah apa. Niki nggih sami Pak, 2 harinan. Ya nek ketiga 2 hari nasa di. Nah nek niku wis pundhul to balu kan. Ya taruh nang ngene lah. Nggih. Nah kan nek wis atos. Nggih. Agak ru. Terus rek ngoten, sisik ngoten ya. Terus mangken. Oh. Biasanya nek misalkan anu pesanan nembe bakar ngoten apa pripun? Mboten. Ono pesenan ora ono pesenan, Tetep bakar. bakar. Oh. Jadi kapasitas tobong 5.000. Nggih. Pamane aku ndek botol gendeng 2.500. Nggih. Gendeng botolnya 2.500 udah kita bakar. Ono sebaliknya ndek gendeng 4.000, botolnya 1.000, ora apa-apa dicampur. Oh. Tetep sesuai kapasitas tobong. Mboten sah nenggonten pesanan berarti nggih. Wih, nek nunggu pesanan ora mlaku Mas. Nah, saiki untuk pesanan linggawe pirang-pirang dino, 20 dino sasi. Ale kedal mung jilid. Padha karo ngomong-ngomongan nang wis diangkut. Pokoke yo. Iki anu. Iya Mas. Oh niku sing gunung. Tanah sawah sing iki. Iki sing tanah gunung, tanah lumpur iki sing iki. Oh. Ngoten iki. Kuning ngoten nggih Pak. Ha nggih. Kan kaya lumpur, mulai jenenge tanah lumpur. Nah kan jadi tembungan jadi campur. Oh. Campur jadi giling. Oh niki botol sik iki. Nggih, jane tonggo ya bareng-bareng ke pengrajin kira. Pengrajin nggih. Saya kan lumpure kan ngoten iki wae.
kuning itu mau. Itu ngaturi kuning. Nggih. Lihat teko meneh ditene selemak sawah iki. Oh, dicampur. Nggih males dicampur. Dari runtutan sejarah mengenai perbukitan yang ada di wilayah Godean dan sekitarnya sebagai geoheritage dapat disimpulkan bahwa area perbukitan di Godean dan sekitarnya memberikan banyak manfaat bagi masyarakat luas, dan sebagai penyeimbang alam atas apa yang kita ambil, maka kita wajib menjaganya agar tidak hilang seperti Gunung Gamping yang pernah ada. Salam lestari.